Bernure GBKP i ja pa pe kita ringan paksa enda. Salam bertemu kembali ras kami bas channel YouTube kami enda, gelah radu ras kal kita kerina Mamre mempersiapkan dirita, lako siorati Kata Dibata si menjadi palas perenungen i bas kita ngikuti PA Mamre minggu enda. Kekelengen kami Mamre kerina, alu keleng ate Dibata si gejapken kita i bas kegeluhenta, ula ka kita lupa la mindo gegeh man baNa, sebab gegeh i bas Dibata nari nge si erbanca kita ngasup ras pe ndalanken sura-sura Dibata i bas kegeluhenta. Sebelumnya, mari ras-ras kita mindo pergegeh i bas pertotonta ras kita ertoto. Bapa kami si dem alu keleng ate, si tetap ringan i bas kerina kegeluhen kami, ikataken kami bujur, Tuhan, i bas kerina kai si bahanNdu man kami. Ajari kami tetap, Tuhan, ngaloken Kam, i bas pimpinenNdu jadi kekuaten si tuhu-tuhu ban jadi modal kami ndalanken kerina aktivitas, termasuk ndalanken sura-suraNdu. Hadir Kam, Tuhan, jadi penampat man kami. I bas Kristus kami ngataken bujur ras ertoto. Amin. Kata Dibata si menjadi palas perenungen i bas kita ngikuti PA Mamre minggu enda, Kitab Keluaren pasal 17 ayat 8 seh ku bas ayat 16. Ogeken kami kata enda man banta kerina. Reh me bangsa Amalek merang bangsa Israel i Rapidim. Nina Musa man Josua, "Pilih piga-piga kalak dilaki guna erperang pagi ngelawan bangsa Amalek. Aku pagi tedis i datas uruk njemak ciken si isuruh Dibata ku baba." Ilakoken Josua bagi si iperentahken Musa man bana, e maka lawes ia ndarat erperang ngelawan bangsa Amalek, sedangken Musa, Harun ras Hur lawes ku datas uruk. Adi iangkat Musa tanna ku datas, menang bangsa Israel, tapi adi ipesusurna tanna, bangsa Amalek mulai ka menang. Kenca enggo latih iakap Musa natang tanna, ibaba Harun ras Hur batu guna ingan Musa kundul. Ia duana tedis arah kaus ras kemuhenna ngangkat tan Musa. Bage me ibahanna terus la erngadi-ngadi seh ben. Alu bage keri kal italuken Josua bangsa Amalek. Kenca bage nina Tuhan man Musa, "Suratkenlah turi-turin kemenangen enda, gelah jadi peringet-ingeten. Kataken man Josua maka ateKu ngelawan kerina bangsa Amalek." Ipajekken Musa sada batar-batar ingan persembahen janah ibahanna gelarna, "Tuhan kap panji-panjingku." Nina, "Angkat meganjang-meganjang panji-panji Tuhan. Tuhan la banci lang terus erperang ngelawan bangsa Amalek seh rasa lalap." Enda me kata Dibata si enggo iogeken kami si menjadi palas perenungen i bas kita ngikuti PA Mamre minggu enda, janah tema si ipeseh man banta e me kap, sepengodak sepengole i bas pelayanen. Syalom ras mejuah-juah Mamre GBKP. I bas kita ngikuti PA Mamre i bas minggu enda, tentu sebagai Mamre la ka bo seri kal kemampunta memberi diri i bas ndahiken dahin pelayanen e. Lit deba adi dari segi SDM-na banci kal ia hadir dalam pelayanan, tapi waktuna ka la lit. Lit deba mungkin waktuna melala, tapi kekuatenna, kemampuanna bagi si kurang ka. Labo ikataken la beluh ya, bagi si kurang. Artinya, lako banci menutupi segala kekurangan kita dari kelebihan orang lain, tentu enda berkesinambungan tetap i bas kegeluhenta guna silakoken. La lit manusia sada pe sempurna, bisa melakukan segala sesuatu. Amin pe kita multitalent ikataken, tapi kita memiliki sisi kelemahan. Jadi i bas si enda me, sebagaimana Tuhan merancang kerina kegeluhenta, gelah kita sada ras si debanna tetap saling membutuhkan. I bas kita nggeluh saling membutuhkan e, tentu kegeluhenta enda memiliki satu relasi yang sehat, yang kuat, yang intens tetap terjaga dan terjalin, enda me dahinta guna banci tetap berkesinambungen silakoken hubungan ntah pe relasi dengan orang lain. Tapi lit sada dampar si deban nari si cukup penting. Kita hidup di dunia ini bukan terjeng uga kita ngelakoken sada relasi yang kuat dengan teman-temanta, tetangga, lingkungan kerja, dan lain sebagainya. Tapi sada hal si penting adalah ndahiken dahin pelayanen e, labo kita banci sisada. Sehebat apapun kita, sebanyak apapun waktu kita, sebesar apapun kemampuan kita, kita tetap perlu melibatkan orang lain. Sebab ndahiken dahin Dibata e, arah dampar apai pe, kita banci memberikan sumbangan pikiran, waktu, dan tenaga untuk hadir dalam mengambil bagian i bas dahin pelayanan. Terdauhen kekelengen kami, ibabai kita erpalasken kata enda, lit telu poin si iangkatken i jenda si menjadi benang merah i bas kita ngikuti PA Mamre erpalasken Kitab Keluaran 17 ayat 8 sampai 16. Sada hal lebe si idah, bangsa Dibata arah kepemimpinan Musa sampai kepada Josua pe, seh ku bas taneh perpadanen si ipadanken Dibata, tetap nge enda erperang ngelawan bangsa-bangsa si la nandai Dibata, guna banci duduk dalam tanah perjanjian e pe tetap denga berperang bangsana. Tapi i bas peperangen e, sada hal si idah i jenda, lit campur tangan Dibata lako banci jadi pemimpin si tuhu-tuhu man bangsana. Enda teridah uga Dibata berkenan hadir mereken perintah man Musa, kai harus ilakoken, strategi apa yang harus dilakukan i bas ngelawan bangsa Amalek i Rapidim. Jadi si idah i jenda, apa yang dilakukan oleh Musa, si pertama lebe ia harus ngenen medan perang yang harus mereka lawan. Sementara adi si idah latar belakang kalak Israel, mereka bukan bangsa yang tahu sistem peperangan, karena mereka selama tinggal di Mesir labo jadi prajurit ia, tapi jadi budak. Jadi, bas si tentu lit kelemahan mereka ketika diperhadapkan dengan peperangan, apalagi bangsa Amalek enda cukup kuat guna man lawanen. Tapi i je teridah segala sesuatu yang diperintahkan oleh Tuhan kepada Musa, idalankenna dahin e. Selaku pemimpin ia tetap teridah, uga ia memiliki kemampuan peperangan bagi si iajarken Tuhan man bana, tetap cikepna i bas ia mimpin bangsa enda. Si idah i jenda si pertama lebe, Musa harus mengatur strategi peperangan. I bas ngatur strategi peperangan e, labo enda gerakenna saja kalak Israel terjun ke medan peperangan, tapi pilihna lebe pemimpin si cocok. Guna ngaturken peperangan e harus lit pemimpin. I jenda me ipilih Musa Josua. Kai si ikataken Musa man Josua, uga ngaturken strategi peperangan enda nandangi kerina kalak Israel, gelahna banci bangsa enda lit keberanian untuk dapat erperang ngelawan bangsa Amalek enda. Teridah i jenda kepatuhen Josua siap laksanaken perintah bagi si ikataken Musa man bana. Dia kerjakan itu dan tuhu-tuhu teridah bahwa Tuhan menyertai dan kemenangan itu tetap mereka miliki. Dengan catatan, kai nina Dibata, lawes ku datas uruk. Angkat tandu ku das, selagi tangan ini diangkat ke atas, bangsa Israel tidak akan bisa kalah. Tapi ketika bangsa ini turun, maka kemenangan ada di pihak bangsa Amalek. Artina dalam proses peperangan e teridah i je si iarapken Dibata e mekap. Mengangkat tangan kepada Tuhan artinya meminta pertolongan Tuhan dan berserah kepada Tuhan. Menjadikan Tuhan jadi yang utama dan yang pertama dalam peperangan kegeluhen bangsa enda. Seh makana i bas mengangkat tangan, menyembah Tuhan, berseru kepada Tuhan, setiap manusia memiliki kelemahan. Contohna, si idah Musa. Adi mulai erpagi-pagi nari mekapndu mengangkat tangan kepada Tuhan. Kuakap kita pe sebagai manusia genduari, la palah ndekah. Setengah jam saja kita ngasup bagenda tanpa dibantu, banci nge mesui kerina urat-urat te. Erkiteken kai? Karena kita sampai saat ini mengangkat tangan pe melala kang kita lanai bo ngasup. Tapi bas si e Tuhan katakan, i bas kai si iperintahken Tuhan, adi lit je siangkan, saling menopang, saling mendukung, ternyata baban si berat i bas ngalaken dahin e terpenahangi arah kerja sama yang baik. Enda me si ilakoken Harun dan Hur. Dia memberikan batu ingan kundul Musa gelah ula kakna latihsa banci ia kundul, tapi tangan tidak boleh turun. E maka kai ka si ilakoken Harun dan Hur, kiri kanan Musa mereka duduk, menopang tangan Musa. Artina enda kerina menempatkan posisi pada posisi yang sudah ditentukan. Kai si ilakoken Harun dan Hur, angkana kal guna banci ngelakoken dahin si iperintahken Tuhan. Mereka berarti amin pe la melala belas-belasna, tapi dia dari aksi yang mereka berikan, mereka ikut mendukung dahin si ilakoken Musa. Termasuk Yosua pe. Yosua pe tanpa neko-neko siap untuk melaksanakan perintah pimpinen, e me kap Musa sebagai pemimpin i bas paksa enda. Jadi i bas si kerinana proses demi proses, tahap demi tahap, peperangan yang dilakukan, ada kemenangan di pihak orang yang setia mendengar dan melakukan perintah Tuhan. Jadi i jenda me salah sada menjadi gambaren kegeluhen kalak Israel si ipimpin Dibata langsung erkelang-kelangken Musa. Selagi bangsa ini tetap patuh kepada Tuhan, dia tidak akan bisa kalah. Tapi selagi bangsa ini jauh dari Tuhan, mereka akan kalah dan terjerumus ke dalam kehidupan yang tidak berkenan di hadapan Tuhan. E maka poin si peduaken, i bas kai si ilakoken erpalasken bahanta enda, kerjasama itu mengajar kita bagaimana beratnya pun pekerjaan yang ada di dunia ini, adi nggit denga kita kerjasama, si mberat e jadi menahang. Jadi tidak ada pekerjaan yang tidak diselesaikan kalau kita memiliki sada pengenenta, sada dahin, sada tujun i bas ndahiken dahin pelayanan e, kerina nge sikap banci sidahiken arah penampat Dibata. E poin si peduaken. E maka poin si peteluken, kalau kita melihat proses peperangan Israel melawan bangsa Amalek i Rapidim, pelin-pelin kal i je ada penyertaan Tuhan yang mereka rasakan. Janji Tuhan ya dan amin mereka imani dan lakukan dan rasakan bagaimana Tuhan menyertai bangsanya. Artina kita pe bage. I bas ndahiken dahin pelayanan e, sope denga pe sidahiken melala kita enggo menyerah. Lo terdahiken aku sisada, aku kap kerina, nina ka Mamre me bage. Leben buen jungut-jungutta asangken pendahinta. Tapi ketika kita memulai bekerja, pasti akan tumbuh hati-hati si rutang pusuh guna banci nampati kita. Enda la bage si terjadi, Mamre. Langa sidahiken pe dahin e, enggo sinen kemampunta. Lo tuhu, lo kari mbere. Aku ka ngkari je, kita ngkari kerina, lo tuhu ninta. Belum kita kerjakan. Enda kerina statement enda muncul mungkin dari pengalaman yang kita alami. Tapi pengalaman itu boleh terjadi, tapi penyertaan Tuhan kita buktikan dengan ketulusan dan keikhlasan kita mau memberi diri dalam keterlibatan pelayanan Tuhan. La banci lang dengan cara Tuhan, Dia pakai orang-orang lain untuk menopang kita untuk bisa sepengodak sepengole mencapai tujuan pelayanan Tuhan lebih baik adanya. E maka ula patah semangat, Mamre. Kai pe si terjadi pengalamenndu sedekah enda, lakokenlah tetap si mehuli. Gelah Tuhan pe ngelakoken si mehuli bekerja man kerina pelayanan ras kegeluhenta. Pasti akan mengetuk orang-orang si rutang pusuh guna banci mereken diri, waktu, dan kehidupan untuk bisa kita pakai teman sepelayanan i bas ndahiken dahin Tuhan. Janah pe i bas kita ngikuti PA Mamre enda, lit ka dua si menjadi bahan diskusinta ogeken kami si pemena. Turiken pengertinta arah ogen kerna karakter Musa, Yosua, Harun, ras Hur. Adi sinen Musa tentu karakter memiliki pemimpin yang tetap mendengar perintah Tuhan yang harus dia lakukan. Pemimpin si tetap enda melihat kepentingan rakyat si ipimpinna dengan kemampuan si lit bas ia ipakekenna guna kepentingan keselamaten rakyat si ipimpinna. Bage ka pe Josua, dia patuh terhadap pemimpinna e me Musa. Tanpa neko-neko dia bersedia melakukan perintah yang diberikan kepadanya. Bage ka pe Harun ras Hur. Harun ras Hur la gia melala kal si ilakokenna, tapi ada satu perbuatannya yang sangat mendukung kemenangan bangsa Israel, yaitu berekenna ingan kundul Musa, topangna tangan Musa gelah ula kakna latihsa. Artinya, dari aksi si iberekenna meringankan beban ntah pe gegeh si terbatas si lit i bas Musa. Bage kalah kita i bas ndalani dahin enda, gelah sepengodak sepengole kita la gia kita beluh ngerana, tapi waktuta perbahanenta banci meringankan dahin pelayanan e terlakoken alu mehuli. Si peduaken, turiken pengertinta kerna ndahiken dahin pelayanan Mamre sepengodak sepengole. Dahin i tengah-tengah gerejanta seh kal buena si man dahinken. Tapi uga kita melihat dahin e dahinta ras kerina, rutang pusuhlah kita memberi diri, waktu, dan tenaga kita sedapat mungkin kita ada di dalam dahin pelayanan e. Seh maka dahin pelayanan i tengah-tengah kategorial Mamre tetap menjadi kekuatan kinirsadan arih ras pe banci silakoken radu ras kerina guna dahin pelayanan Tuhan. Salam semangat Mamre, Tuhan Yesus memberkati, ras kita ertoto. Keleng atendu si mbelin Tuhan menjadi pengingat man kerina kegeluhen kami. La kami erbosan-bosan cidahken dahin si mehuli si banci lakoken kami. Kami tetap mindo perkuah ate Bapa si ngerunggui kerina dahin si banci lakoken kami. Enda me pengarapen pertoton kami, sempurnaken i bas keleng ateNdu ras kuasaNdu si menopang kami. I bas Kristus kami ertoto. Amin.